Moni ndine chake. Nkhani ya lero ikutitengera ku United States, ku Texas, kumene amachita produce mafuta, oil wambiri yeti. Mzinda umene uso uli ndi anthu olemera kwambiri. Anthu ambiri olemera amakhala ku Texas, amene sali ma celebrity, anthu okonda politics chani. Ndiye nkhani ya lero ndiyo yopatsa tsemwe pang'ono, koma tatengani chakumwa tentichese. Mtsikana uyu dzina lake ndi Taylor Parker. Mu chaka cha 2020 anali zaka 29. Taylor anali ndi vuto lalikulu kwambiri, ndipo vuto lake linaloli anali munthu wabodza. Amangonama nthawi zonse nkukhala munthu wabodza basi, popanda chifukwa amangonama. Nde anakumana ndi mwamuna uyu dzina lake Wade. Anakumana atapita kokavina kwina kwake ku rodeo, kenako anayamba kumacheza online mpaka na chibwezi chinayamba nkuyamba kumakhalira limodzi. Koma vuto lake labodza lija silinamutere. Amanama popanda chifukwa. Amamuuza Wade kuti makolo ake ndi olemera kwambiri mamilioneya, ndipo iye ali ndi ndalama zambiri, mamiliyoni anamusungira mu trust fund. Angodikirira kunena kuti ndalama zozituluke. Amanena kuti kaya ndi akolo ake kaya ndi anti ake amabloka ndalama zoti zisatuluke. Nkona apapo analibe ndalama zambiri, pena kunena kuti basi amapezeka kuti Wade uchanambira malandira ma text message kuchoka kwa makolo ake atela, abambo ake atela, kumuuza nena kuti Taylor wandiuza unena kuti akupanga nawe chibwezi chani. Iye chayi aze ayankha bwinobwino, koma basi nde chibwezi chinasatuka cha serious nsanga. Kenako mpaka na agogo ake atela acha akumutumizira Wade ma message kumanena kuti izizi zisakhale za chibwana, tufuna tuone ukwati. Ma message osewa anala kuchokera kwa Taylor. Anangoika sim card ina kumanama kuti ndi bambo ake pena ndi agogo ake. Wade kumangovomereza. Kenako anapezeka kuti Taylor anamuuza Wade ucha kunena kuti kuli ntchito kwa bambo anga, afuna munthu oti azigwira ntchito azimulipira ndalama zabwino chani. Nde Wade ucha anali ndi nzake, best friend wake, unena kuti amavutika kwambiri ndi ntchito, kuti ntchito samayipeza naibe ndalama. Nde anali kuti uyu akhoza makagwira. Nde Taylor anamuuza akamuuze ujadi nkukamuuza best friend wakeyo kunena kuti kwa bambo ake atela kuli ntchito paja ndi anthu olemera kwambiri, nde ukonzekere kupasa date lokayamba ntchito chilichonse. Iye uchadi ukonzekera. Kenako basi mosadziwika bwino Taylor ucha kubwera kuzanena kuti ntchito ichatu basi zasokonekera. Asokonezaso anthu akwawo kwa bambo anga akuti basi aononga ntchito chasizitheka. Munthu atakonzekera bwinobwino kuti akayamba ntchito, ndi anakhumudwa kwambiri eti. Komanso pamene Wade ucha amadabwa kuti uyu tu akunama, chifukwa zonse zamangoyankhula pakamwa, palibe chilichonse chomwe ndinaona za chuma chakwawo zachani. Sikuti iye amafuna chumacho, koma nanga sizomwe amamuuza, iye ndi amangomvesera. Kenako Wade anamuuza Taylor kuti ine ndikufuna kuti chibwezi chichite, I don't think pali tsogolo lina lilonse pakati pa iwe ndi ine. Nde Taylor anamuyankha Wade kuti nde ukundisiya pano une kuti ndatenga mimba. Wade uli ndi mimba? Ali nde kuli bwino tikhale mpaka mwana abadwe. Wade analibe naye chikondi kwenikweni, koma pomva zoti munthu oti ali ndi mimba ananani ananena kuti chabwino, koma amakayikira kuti ali ndi mimba uyu. Iye chomapitiriza ndili ndi mimba mpaka na kulemba pa social media ndili ndi mimba, kuuza abale, kuuza anzake kunena kuti ndili ndi mimba. Koma Wade amakayikira, amati ine sindikukhulupirira kuti munthu ali ndi mimba, sindidziwa fa chani, koma poti akutero. Koma azinzake Wade amamuuza iwe ungotero ifa chino kuti ufuna umusiya munthuyo ali ndi mimba, basi ngovomerezani. Iye uchadi kumakhala. Ngese kwina anamunena kuti mimba ya mtundu wanji yosakula. Iye uchankukhumula kuti iwe mpaka ukandinene choncho anthu ena basi matupi kusiyana izi ndizi, koma mosakhalitsa mimba ichanamba kuoneka kuti ikutani ikukula. Wade ucha chabwino. Osazione kuti zinali zaboza. Wade ucha samalakwitsa kunkayikira. Analibe mimba, zinali za fake zonsezo. Anapezeka kuti amapita pa internet kumachita Google, kumachita search kunena kuti ndingatani ndidzitani kuti ndidzinamizira mimba, munthu wa mimba amatani. Akapanga choncho ndewe azipanga zonse zomwe zalembedwa pa Google paja. Kenako anakagula chi fake pregnancy, chimakhala ngati chimimba chonchi, chidzili masize osiyanasiyana. Kaya anapanga zimenezo anaganiza bwanji, amagulitsa ndi mimba za fake, ndi amavala chimimba cha fake icho kumaoneka ngati kuti ali ndi chani, ngati ali ndi mimba. Ndi amanyamuka kumayimba mafoni ngati kuti ali pa foni ndi doctor kuchipatala kumayankhulana za mimba. Wade ucha akakhala pafupi, Wade ucha azimva akuyankhula ndi doctor ndi kuti kuli mimba, mpaka na ma appointment kuchipatala, mpaka na ndikupita ku maskani. Osazione kuti wachita kugula, akumagula zithunzi za maskani pa website yolemba kuti dzina lake akuti fakepregnancy.com.
website ya tunthu kumagula maskani mapicture kumamuonetsa mwana ucha ali chonchi mwana ucha wedi ucha hayi basi tidi ndi chani kukubwera di mwana mpaka anapanga baby gender reveal kupanga pate yonena kuti hayi mwana wake akuti akhala wamkazi atati andiyeza ndi wamkazi apena amapita naye limodzi kuchipatala wedi kuma appointment koma amamuza kuti hayi iwe khala panja kudikire mu waiting room ine ndikakumana ndi doctor iye kumangoti ayankhulana ndi doctor za boza zokhazoka wedi ucha zonse kumaziona kumakhulupiriradi mpaka anapanga photoshoot kujambulisa ali ndi mimba yakeyo nthawi inayamba kuyandikira kuti mwana atani abadwe ndi wedi ali kodi tsiku loti mwana abadwa ndiliti tipange mapulani chani iye posachedwa apa mpaka nthawi chayamba kufika wedi bwanji mwana asanabadwebe iye abadwa kenako anamuza wedi ucha mawa ndikupita akandipange juice kuti mwana atani abadwe fa khankati wachedwa wedi okay ndidikirira iye ucha nkunyamuka usiku tela ucha kupita kitchen ukayatsa moto kuti akoleze nyumba pakhale ngati pachitika ngozi ndi chichonse chasokonekera anangoyatsa moto ucha ndikuthamanga iye kupita kuchipinda kukagona koma wedi ananunkhiza utsinsangasanga kuthamanga kupita kitchen moto ucha usanabuke utangoyamba pamene anangouzimisa pompo patakana ikamoto kakonokono ndi wedi ucha anadabwa kuti moto wayamba bwanji moto ungoyamba posa pansi popanda kalikonse ndi anaziwa kuti ndi uyu ndi anazamukayikira suta iwe ifanya nikupanga zimenezi ndana nati yayi mimba ayi mwakuti kenako ananati basi ndikunyamuka mawa ndikupita kuchipatala ananyamuka the next day kuti akupita kutani kuchipatala anamuza kuti ndikuimbira phone kuti ubwere tikakumane muza wedi koma Taylor anamuimbira phone inzake dzina lake Regan kuti ndingabwere nsacheze kwanu chani Regan ucha ndikubwera ukhoza kudzacheza iye ucha kunyamuka kupita kunyumba kwa Regan anali ndi mimba ya 35 weeks anali ndi mwamuna wake ndi mwana Regan anali zaka 21 anali mwana wa zaka zitatu mwamuna wake kunyumba kunali yeye ndi mwana yake mimba yayikulu Taylor anangotenga hamala kumukhoma pamutu Regan ucha Regan akudaza tutumuke atere mango mukhomabe pamutu mpaka kugwa pansi ndena nje ndi mimba kena kutenga mpeni anambaya ndi mpenicha kenako anamungamba pa mimba ndikuntulusa mwana ucha nthawi seyo mwana wake wa Regan anali kunyumba komweko anamtulusa mwana ucha ndikunyamuka kukwera galimoto kuyamba kupanga speed pamene wacha kumuimbira phone wedi kumuza kuti mwana wabadwa ukandipeza kuchipatala ndiye ucha amathamanga kwambiri amathamanga kuti apite kuchipatala ndi anathamanga kwambiri panse wa police nkumuona wa traffic kuti kuthamanga kumene kubanja wa traffic ucha ndikumuthamangira kumuyimitsa sono iye ucha anatenga yumbiriko kodi ya mwana ucha ndikuyika mpanti nkumunyamula mwana ucha apolisi acha akufika kuti kuthamanga galimoto banja akuti ndangobereka kumene mwana wandibadwira galimoto apolisi kuyangana yumbiriko kodi kuyangana mwana kumuthandiza kuthamanga naye kuchipatala koma amene amakafika kuchipatala mwana so atamwalira anamuza kuti mabwera ndi mwana uko apolisi achipatala kumuyeza mwana kumuyeza iyeyo kumuona iyeyo kupeza kuti munthu yutu sanabereke mwana komanso anampanga scan kuti aone kuti ngati mimba mwatsalira china chilichonse anapeza kuti alibe chiberekero chomwe chiberekero anamuchosa ali nzaka 15 kaya chinachitika nchani analibe chiberekero mwamuna wake samaziwa sanauza aliyense kuti chiberekero chake chinachosedwa pamene anaimba phone ku polisiso kunoti apapa zinthu sizili bwino mwamuna uja anala kuthamangira kuchipatala kuti mwana wake wabadwa kwafika umene ucha zomwe akumva pamene atamfunsa kuyamba kuulula kuti yayi ndinapita ku nyumba kwa nzanga yali ndi mimba ndinatenga mwana wake amayi ake anzakeyo anala atadabwa kuti mose ndayambira kumuimbira mwana wanga amayi ake Regan ananyamuka kuti akupita komwe kuti angasanadziwa kuti munthu ali ndi mimba anakampeza akadali moyo imagine kuti kung'amba koseko kutani sanafe anafa amayi ake atangofika munthu nkumamwalira nthawi yonseyo mwana wake wa zaka zitatu atakhala pambali pa ngoyang'ana ndi nkhani inapita ku court a defense amene amampanga defend Taylor amanena kuti olakwa ndi anthu amene anali around Taylor zinali zodziwika aliyense amatha kudziwa kuona kuti munthu yakunamizira mimba alibe mimba bwanji anthu osanamuletse ndi yolakwa ndi community akanatha kuziletsa zonse kuti zisafike pamenepo koma ozenga mlandu ku statement yawo yomalisa cause recommendation amene kuti ampase life in prison anapeza kuti anatulusa chithunzi cha mmene anampezera Regan mmene anamung'ambira mmene anambayira ndikuonetsa jury anthu ochita decide kuti izi ndi zomwe anampanga nzake munthu oti amadziwana naye nzake munthu oti amacheza naye the jury
inatenga 1 hour yokha kukambirana kupanga decision kuti munthu sitingampatse life sentence, munthu uyu kumpatsa death sentence chifukwa cha nkhanza zimene anapanga. Anapha anthu awiri, mwana ndi mayi ake, ndipo njira yochititsa mantha. Nde Tyler Parker ndi mzimayi womaliza, anali mzimayi womaliza kuchitidwa sentence to death mu chaka cha 2022. Akadali moyo ali pa death row akudikirira tsiku. Imene ndi nkhani ya Tyler Parker. Zikomo kwambiri.